Saaremaa, viikingite saar. Aga mida see tähendab? Kas viikingid vallutasid kunagi Saaremaa ja asusid siia elama? Või olid saarlased ise viikingid? Sellest videost saame teada. Sõna viiking ei tähendanud muistses Põhjalas rahvust, vaid pigem eluviisi. Viiking oli see, kes käis viikingiretkedel, ehk käis laevaga kaugetel randadel rüüstamas. Aga mitte ainult, ka näiteks kaupa tegemas. Sageli öeldakse, et viikingi aeg algas 8. sajandi lõpus, kui Skandinaavia meresõitjad hakkasid ehitama purjelaevu ja suunduma rüüsteretkedele nii läände kui itta. Aga Läänemerel olid sellised retked toimunud juba sajandeid varem. Ja need polnud toimunud sugugi ainult Skandinaaviast mere idakaldale, vaid samamoodi käis Saaremaa rahvas sõjakäikudel lääne pool, näiteks Rootsi ja Taani rannikutel. Aga rüüstamisest olulisem oli viikingi ajal tegelikult kaubandus. Muistsetel aegadel kulgesid kõige tähtsamad ühendusteed mööda vett. Ja läbi aastatuhandete on Saaremaa oma saarelise asendi tõttu olnud ühendatud Läänemere kaugemate kallastega. Viikingi ajal jäi ta aga viikingite idatee Austraveegri äärde, mis kulges Läänemerelt Bütsantsi ja Araabia islamiriikideni välja. Üks haru sellest teest kulges ka mööda Saaremaa lõunarannikut. Siinsetes lahesoppides ja jõgede suudmetes olid sadamad, kus mööduvad laevad said peatuda, aga kust ka kohalikud said ise kaugetesse maadesse seilata. Ehk siis saarlased, kes elasid ju keset merd ja kelle kogu kultuur oli merega seotud, harrastasid sedasama viikinglikku eluviisi, mida teisel pool Läänemerd. Saaremaa ei olnud kindlasti viikingite koloonia, vaid viikingite maailma loomulik osa ja igati tuntud koht. Sellel kohal oli vanapõhja keeles ka oma nimi. Eesti mandriosa nimetati viikingite maailmas Aadalsüslaks ehk suureks maaks. Saaremaad aga nimetati Eisüslaks ehk siis Saaremaaks. Mis üldse oli sel ajal Saaremaa? Tänapäeval me mõtleme, et see on Eesti suurim saar, aga viikingi ajal ei olnud see sugugi üks saar. Osa tänasest Saaremaast ei olnud veel vee alt üles tõusnud. Näiteks Sõrve poolsaar oli eraldi saar ja seal, kus on praegu Salme jõgi, oli hoopis kitsas väin, kus loksus Läänemere vesi. Aga ka see suurem saar polnud Saaremaa. Seda nimetati tõenäoliselt hoopis Kuresaareks. Siit tuleb ka tänase Saaremaa pealinna nimi. Saaremaa oli aga palju laiem mõiste. Seda tuleks pigem näha saarte maana, arhipelaagina, kuhu kuulusid enamik Lääne-Eesti saartest. Kuresaar, Sõrve, Hiiumaa, Muhu, Vormsi, Kassari, Abruka ja paljud teised. Saaremaa sidemetest viikingite maailmaga räägivad siit leitud esemed. Saaremaa maapõuest on tulnud välja rohkelt peente mustritega kaunistatud relvi ja ehteid, mis on äravahetamiseni sarnased nendega, mida kasutati näiteks Gotlandi saarel või Rootsis. Kusjuures see ei olnud nii, et saarlased käisid ja hankisid endale Rootsist moodsad rootsipärased mõõgad ja odaotsad, vaid paljud relvad ja ehted on siin koha peal valmistatud. Neid on kaunistatud selliste mustritega, et täpselt selliseid polegi mujalt leitud, aga nad järgivad samu stiili põhimõtteid ja kasutavad samu sümboleid, mis mujal viikingite maailmas. Ehk siis siinsed sõjamehed orienteerusid Skandinaavia sõdalaste kultuuris, ilmselt ka nende müütides väga hästi. Umbes nagu tänased Eesti noored orienteeruvad lääne popkultuuris.